morí. Sí, probado. Ok, estoy muy perturbado porque, o sea, me morí. Tengo que venir acá. 45 segundos para qué. Qué raro. Ok, ya estoy aquí porque estoy bloqueado. Ok, es hora de hacer parkour. Au, caída. Ayuda. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué ha pasado? ¿Y por qué no me muero? Soy inmortal. ¿Qué hago? Pero chicos, no me he muerto. Qué raro. Acabarlo. Sigo vivo. Sí, sigo vivo. Ahora sabes parkour. Chicos, me he pegado. Esto duele. Me voy a recorrer por aquí. Yeah. What? Está muerto. ¿Qué? Revivió. Revivió. Hola. Todos. Chicos, ya estoy vivo. No lo creo. Oh, Dios, hay muchas personas ahí. Está muerto ese. Es... muerto. Está muerto. Está muerto. Muerto. Chicos, yeah. No, yeah. F. Un momento. Estoy vivo. Estoy bien. Estoy bien. Este tipo está muy raro. Tipo, la que se quede. Este tipo.